أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Maranya wa Komori mdjundro hundani na pvondze, hawahu na watiti, washe na waume, ha mara ya pvili, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngamina wana dakika washashi kabisa, na tsena kabisa, haukaya tsimwambianu ka tsirenge uvumzi wa matangazo. Yapvo eka mndru arenge uvumzi wa matangazo, kena usababisha pvadje mna ndrongoo nike kani munishiani. Hama nde namna nadjwandza rimwambeni handani, tanku ka mi nde dhwamana wahe la Baraka FM, ne Facebook FM, ngaritsaho samaha ha mara ya pvili, owandru ikao wazoweya udunga ye la Baraka FM, rangu djana wakati kwatsu ishiya, sha pvanu apvaha risa ribuliya, ngasina hitilafu za mwenje, eni wakati hunu Ntsudjini ngapvo coupure générale. Halafu isababisha ngarirao ye ze émetteur zitsidjo hupva. Apvo nge sababishao rizime ze émetteur zahatru, ye émetteur itsidjo hupva. Epvenge tanku ka mi nde dhwamana he malaho yanu yo mayili, ngaritsahao samaha, weshilizi wahe la Baraka FM, waparao weuzisa e radio erendedje, e radio kedjarenda ndrongoo, kapvatsi shombo sha hapva, kapvatsi shombo sha minyiha, sha ngarirengao ze hadhari zaheze coupure, hena dakika 10, undra dakika 15, omwenje ngotsongo rengwa, ngotsongo rengwa. Na ngamdjuwao ukaya, eka urengwa ngodjao wo urwa dharuba, apvo yo udja na effet yipvisiye zombo. Swa nde émetteur, swa nde ze ordinateur. Epvenge ngaritsahao samaha, oweshilizi wahe la Baraka FM. Riwambiyo ukaya ripatsa pvanu tasi pvanu, ngayendao, sha eka tsoka, omwenje ufanyiha dje ludo ngorengwa, ridjo urudi rizime ze émetteur, rizime ne zombo, ha uhifadhwi ye zombo, ha ukaya eka ziminyiha zipvi, le shirika la madji na mwenje wo kwalipvi. Sha pvo ze minyiha, ngapvo frigo zindji zipvao, ngapvo radio zindji, télé, matériel mendji ngapvao pvo hari pvanu, heze coupure, pvatsina totsa he squeeze ye maranya. Au kaiki sharia eka ngapvarengwao mwenje, au ngapvo hazi zifanyihao, wandru ufanya communiqué. Sha rangu Djunaidi hadja, ndrongoo za communiqué zifu, ndrongoo za udjuze maranya zifu, sha ye uwo risa rimdzihi, karitsuandza rido mdhukuru aku, ha ukao yashindi Mnyezi Mungu, ko yadjwamba si wanadamu. Na nde mndru suku dzima wa furaha, ka ngudjoko suku wahe e salakanti, undo suku ndjila wo wa Komori, yasubuti wo mpira ngwendo wandise yarenge omwenje harumwa omdji wa ezi wa Moroni, wakati kao wa Komori, hata baadhwi za wandru wa daula na maranya, wontsi piya ra washe ra waume, na madhwamana mbali na mbali, yasubuti yarenge wo mwenje. Yo sawa ne indépendance, ka harengwa le 6 juillet, o suku wahe fête, tsi mturuku, wo ika tsina shawiri, wo yashindi Mnyezi Mungu, ko yadjwambo wanadamu. Eza tru rimsahilisha Mnyezi Mungu. Yo nde mbapvi rimwambiyao. Wo Djunaidi rimsahilisha Mungu. Mnyezi Mungu ngudjo mswarifu, heze fatiha za misirini, neze dua, Mungu ngudjo mnika djawabu ha haraka, ha uka rizisaila Mnyezi Mungu. Heze baraka za Mungu na mtrume bo Djunaidi. Ngodjo ndra zilipvwa zalingana, ne dene wipatsao wa Komori. Yo nde mana ribaao ize émetteur ha uhifadhwi ye radio. Lo suala la mwando. Suala la pvili, ngapvo le suala la Maître Laniu, ikao ngalitrao wino, na ndo enda yabaliliwa ye cabinet, pvatsina hata mba amri ya kisharia hata mandat. Ngarishukuriyao ye baro ya Komori, na nde mavuka wa Komori, ho djimlifu wahao, wenda waonana ne procureur général, waonana ne procureur de la République, ngarishukuriyao ye baro ne mavuka wa Komori, ro wahenda ha windji, ro watsushinda wakapvo, ngarishukuriyao wo udzima wahe mavuka, hauka wo ndo wandru wadafiwe sharia, eka leo wala wadafiwe sharia ndo wanogwao, yapvo yo hambwe tabati ha undro yada. Epvenge rishukuriya ye mavuka wa Komori mamudai, hapvo wadjuha le suala linu, ili wahakikishe ukaya e daula hatru isa irohorwa ze buni ngendao ha mva wa kisharia. Apvo tsi mi pvanu, nishukuriye ye mavuka wa Komori, hapvo wadjuha, hele suala la Maître Laniu, hele djila mtrumwa Mungu ya lihabili, harumwa ila Baraka FM ne Facebook FM. Nishukuriye mze Ashirafi wa Said Hashim, ho mdjini Tsikuli ya Washili, mwana wahe ntsi inu, mze wahe ntsi inu, kadri wahe ntsi inu, mrandrazi wahe ntsi inu, hitswa shahe nyafwamba. Nimshukuriye Mnyezi Mungu, hele dji mwalisha la Baraka FM, usiku wa djana na juzi, ledji la mtrumwa Mungu lahabiliwa ni mze Ashirafi Said Hashim, yakahonese zahundra Maître Laniu, uwo nde mndru wa siasa, cadre wa ntsi, yashemeza we sharia sharwarilwa, ne zahundra Maître Laniu. Hena mndru mwendza sheo, yetsopva masheo, hena mndru mwendza sheo, yetsonike mwananya sheo. Epvenge mze wahatru, mze Ashirafi wa Said Hashim, bo Mnyezi Mungu adjo hunika utukufu, yaunike sheo, yaunike umuri mwindji, yaupve daraja djumwa nizo wakanizo, uke mrumishi wahe daula inu. Eka Mnyezi Mungu apvendze, ngaruweshelao marahaba, ngaruweshelao marahaba, ngaruweshelao marahaba, Ashirafi wa Said Hashim, hauka mndru mwendza sheo, yetsonike mwananya sheo, hena mbi zadjo mhundra, yetsokozize mwananya. Hauka shila nde sharia, Maître Laniu shila nde sharia, hauka ola nde avocat wa mwando wahe ntsi inu, ikao wakati yahadja, risomwe tarehi, owakomori wakauona hama, pvala ola mdjinga, hata wamba owa Washili, warura na mvinyo manga, hapvo watsuka hwelewe tafsiri ya mudai. Yapvo itsi mndru yabidi yarwarilwa, ye ntsi idaze, ye madhwamana wa sharia wadaze, owandru wa siasa wadaze, esha wahafilisha yezi basi, na kanape za yezi na kilimu, sha wo kwatsina haja ya mze ye wangamiziwa, he shetswa sha ustaarabu shangamiziwa, kwatsina haja nisho. Si karinodjo ka pvanu, ribuliwo wana wahe ntsi inu, wanike ntsi inu sheo, wabela ustaarabu, wastahilwao pvondze, wasomesa wana, yatsonga leo rilo ne ndru sha mbao baro, rilo na mahakama, rilo na mshindzi, mndru wa mwando iri mbula roho rwa pvontsi, rike karishemeza sawa naye, raoneso ka Allah bo wolemengu, Allah bo wa Komori, Allah bo wa Ngazidja, Allah bo wa Washili, Allah bo wa masiwa mane bo wolemengu, e sharia shirwarilwa, hauka wo inde mbaba he sharia Maître Laniu, rime pvanu rihabili ledji la mtrumwa Mungu. Yo nukta ya pvili. Nukta ya raru, tsi mi pvanu niweshele marahaba, haukaya si ngariwanao na yezi, sha karitsuwana na mwana udjo renda ndjema. Ngariwesheleo marahaba ye mudiri jimla wahe ORTC, ikao nde yarenga le daho la ORTC, ze ndrongoo rakauzamba yazifanya. Na ndo mbaho ye rangi yaredjeze suraya yahe televizio ya twaifa, hauka ikaudenza, hauka ridjeri washa wadjumba mandalila, litomolwa manani, abasi wo mndru wa matangazo yadjomowe le daho ilo, yeno wananya, ye mwana ntsutsaha nzidjoke mu mtsudje, au ye régime fulani, ngarishukuriyao tanku ka mi mndru wa matangazo, nilo na radio na télévision, nishukuriye ye mudiri jimla wahe le daho la ORTC, télévision ya twaifa, heze ndrongoo ne suraya uifanya harumwa le daho ilo. Nirudi nushukuriye owandru watolwa hazini ne mamudiri jimla wapvirao. Nishukuriye owana watolwa na Abasi Mhadju no udjomowa ze barnamaji za ORTC, waziredjeza, waredjeza owana wawo, waredjeze sharafa shahe matangazo ya ORTC, ngarushukuriyao. Ridjo utsaha ubuwe nafasi hama Salim Mahamdu Afi, uredjeze nafasi owalo kinyume ne société civile, wadjuwe wadjitamke harumwa e télévision ya twaifa, urenge badala ya wananyuho washemezao, no wakomori washemezao, ike ila nde télévision ne radio ya twaifa, e mahoza yahatru ndapvala, ledji laho wakomori ndapvala, itsike télévision na radio ya djidzima ya shisho dzima, haukaya apvo ufanya hata, eka izo kudjalindzanyisa wizani, yapvo ngotsofanya madji watra ntsunguwani. Yapvo, ladhima ha mara ya pvili rushukuriye, ha mara ya pvili rushukuriye, ha mara ya pvili rushukuriye. Ngamdjiyo she pvandre shane ndjondje sha tsanu. Nunishiyo wa Komori, nimwambeni uka ndizo e mfumbili inu, pvo djioni, wandru ngwao Marseille, ho djimlifu waho wa Komori walio pvondze. Wafungutsana ye matsa, ha hwenda waombele dua owana warandwa hitswa, hasibabu nde yezi ya igozisha nvuu. Rishukuriye ye commission, rishukuriye owandru wa Marseille, rilaani owandru wandzo waminye ye hitima, reka ngwao Azali, reka ngwao kinyume, riwalaani, hauka owandru wolaaniha. Ya ukaya mndru atre fitna na ulaani na udjomowa hitima ya mwana wa maha 24 yahafa, yadjuruhulwa, ya ukale wandru ngwandzo watsanganyihe inketsu tsaha surwa za wandru, pvake wanadamu ngwatrao fitina na udjomowa, wandru waminye, wandru walauze. Eba we dictateur ndo, pvanu e dictature wanu wesa wapvenuha. Sha pvanu e dictature ndziro ndo walo no uwade wa roho, ya uka eka kwadja trende ilo baya yayo mashaka. Eka kwadja zitrendeya ilo baya yayo mashaka. Na fitina shinu indru idziro, ebe nge ngarihabiliyo wa Komori pia. Heni djo mbiwa, hashindi, hatsanganyiha no wa Marseille, waombe ntsi dua, waombe fanu dua, waombe wanazidjana wafarikiana ne ntsi inu, hasibabu nde siasa wadhulumiwa, waombeye owandru wafungwa, no watrawa makazi. Ne tabu ziremwo wa Komori, no mavu amanulo pvo ntsi dju pvanu, ngwaripve kibala ne dua iyo ye mfumbili kabili, harumwa le djidji la Marseille, eka Mnyezi Mngu apvendze. Yapvo ilo nde la nne. La tsanu. Tsandza nimwambiyeni nyi wandru wahe mbwana ya ukaya na mtahadhari le fitina lesa latrilwa ridjomolwa ye mbwana. Ngamtafadhwali nyi wandru wahe mbwana, mwaamini ye mbwana, mkubaliyo ye mbwana, na mtrawe le fitina lesa latsangiwa, litarishiwawo, litsambaze opposition ne société civile. Ngamumhabilini mrengeze hadhari. Hauka pvesa pvwafanyiha monano, Hadji Mbaya zamba djana. Tsina utra mndru bile ni mtro miomoni hangu, hauka pvwapvasa nge nadjisi ho mdhukuru. Na mtrawe le fitina latrilwa, la ukaya Mamadu ngudorenga telefoni ye para Azali. Baruani ngudorenga telefoni ye para Azali. Abdallah Abdou Hassane ngudorenga telefoni ye para Azali. Isufu Mohamed Bwana ngudorenga telefoni ye para Azali. Pvala zila ndrabo, pvala heni wakati wadja wa uchaguzi wa voti, wandru wesa wababaihe shahawati siasa, wotso utrale fitina yilo wa divizo wa Komori, hapvo wandzao mwango wapvire. E tafauti ho wandru waona Azali hindri, apvo ekodja i confirme kaya, wanu ngwafanyao Azali Assoumani hazi. Wanu ngwafanyao Azali hazi wambule mwango apvire, wamvalide, ili yadjo kantsi dahari yene wana ne famille no wandzani. Apvo apve kaka mdjarambu wandru amanda wanu, halafu le fitina wesa walitria. Na mwone namna mdjobaza Abdallah Abdou Hassane hanywa. Ngandzo rifanya ma 2024 ze voti za janvier. Rimsidjini rimdesande ni washashi. Kamna ushinda. Kamna ushinda. Ngandzo Isufu Mohamed Bwana, amande heli ramba nge Danieli, pvala zila ndrabo nguminyo na rimdesande, emana nguishiliwa, kamna ushinda. Ngarandzo rambe Baruani, pvala ye umlipviyo ze nyumba zahe ne maduka, ola Azali, pvala Mamadu ye yamtraza, ila débat yadjiri janvier 2024, iyo ndiyo enkisirani, yarudi yanosiziwazo, yadja diviser opposition ya uranganye, hauka woyi, ye udjiviwe kanga pvo mashaka harumwa opposition, yadjwerwa ze mali yarumiye, hauka eka pvatsi baya kana ungeshi, kana ungeshi, lazima ya créer baya na umani, no yadjo ngeshi yondre riyali yarumiye. Yo nde mana yanenepva watadje chambrière shahe ze pine zahe e mabeni ya mradabi. Haukaya, hazalwa fitina, ngunesha fitina, ngudjofa fitina. Eka kamdja mrambwa leo, apvo mbiru mrambuwa mwono, ngapvatsaho maslaha he ntsi inu. Baho wananya, makandida, na baadhwi ya maopoza, watsanganyiha warendrazi, harambiwa warenge ze mimbari, hadiso descendre o wananya bavuni, hadiso pvenuwa zila zatsufikiriwa. Hanga se hanga rendwa harumwa voti, na zila tsi ndizo wananya raha wazifikiri. Namna yo créer baya na umani, ila djo ndra mwango yapvire, yadorwa ze mali yamba yende watwaniya, yende uwano ye mbwana. Epvenge, tsika humnikani hadhari ya ukaya. Wala na kantina midondo na wala wananya mahurani. Wanikiwa wadescendre ye mbwana no Azali yadjopvira. Le fitina ilo lisa lifanyisiha Bundjilio, lisa linikwa ye nkisirani, mze nkisirani, délinquant, mustaarabu délinquant, hesa renge le parti ilo hadiso triya. Nyontsi piya, ngudjo andiso mparana harumwa ze WhatsApp zahanyu, ngudjo andiso triya ze mirongozi harumwa ze gurupu. Hauka wo shetwani wahahe, no ulaba no ujinga wahahe, ye utsimba mbi, harudi hapara. Ah, pvala mndru fulani, pvala mimi, uyo nde communication ya fitina lahahe. Ndo para mndru bavuni, ndo urongoa harumwa ze gurupu, yatriye wo mwandaya, yatriye wo mro, na pvala masikini, harumwa ndrongo zindrwadji, yadja diviser mbwana yinu. Epvenge tsika humnikani hadhari yewe, shila shetwani kisirani, yadja yatsambaza opposition, yarumwa, harudi tsena, ngufanyo monano, ya utra fitna, ya diviser mbapve yabaki, ba hari heshi ya voti, yo ndo usiku yadjo mnikwa riyali, yadjo utrilwa marengweni, yadjo pvehwa kandida, na pvo ngudjo kaya hata katsina mba mndru. Epvenge, tsika humnikani ze hadhari uka, ula umani, wakao mwezi wa janvier 2024, urudi ngo redjeyo, na yawe ya uredjeza nde ya ucréer, ila djo ndra nafasi za ungeshi. Hauka pvanu mustaarabu yo ilmu, mustaarabu yo hikma, mustaarabu yo falsafa, sha katsina tamba pvalo niyo, hatsozalwa fitina, ngungeshi ha fitina, ngudjofa fitina. Hata wananya makandida wamrambuwa, na pvanu kwano subuti wamlatse, hauka ng'adui wa mndru, wandru kwadju mlatsa, wandru mrenda pvala, sha wodjwa wahadisi bavuni, haka kadjuweza lawana. Leo ngarishukuriyawo, wo wapvasa wendo unwe rambuwo ka, kwadja mruma, ngudjirongoleyo, hapvo wesa wamrambuwa. Sha pvala kufikiri uka watso udumbiziwa, pvala kwatsudjuwa, kwana hudumbiza, sha wende mruminywe mbwana yinu. Wende watriya ze Sufa Mmadi harara, wende watra ze Baruani ne ze Mahamdu harara, hele fitina no mavu ankili wahaho, no patufu, wapvezo rongoa harumwa ze réseaux, usise makalima madziro, hauka ezo ndizo wapangiwa, opposition tsi paro enshi tranquille. Lo ndele funvu la tsanu. La randaru. Ngamwandzo ndjibu wandru wa Mwinyi Baraka wa RDC. Waka urongoa wamba ukaya, nga Abdallah Abdou Hassani, e Shababi Mkombozi ngenda, ngamwandzo nihwambiye ukaya, harumwa mafunvu djana, pvondze uliyo, nda pvondze holiyo, harumwa wandru wawanwe mbwana yinu handani, ndo wandru wahe Shababi Mkombozi. Rahandza, rakamdjandza, o wandru walo ne diaspora, wawanao hidzani, wapangao hidzani, hamwaye za riyali, hamwaye za ustaarabu, hamwaye za stratégie, hamwaye za communication, bahi nde Shababi Mkombozi. Ramwandza, rakamdjandza, na iyo société civile. Apvo rika hudjibu rwambiyo ka Shababi Mkombozi ngena nvu. Hundani, ngamdjo mre majawabu, hauka mdjo ya ridofanya mabundjiliyo. Oui, ngapvo wenda zao wadunga voti. Ngapvo rawatowa wenda zao. Sha ngasi pvanu, ngasina ye kashe yahatru, ngasina ze ndrongo zahatru, ngamdjo mre majawabu leo ndra maudu, mdjoke Shababi Mkombozi nge. Sha ye stratégie raibaliya, tsi nda ila mwaizweya, tsi nda ila ya siasa ndrabo mwaizweya. Epvo ngarandzo ruhwambiye uka Shababi Mkombozi ngena signature harumwa ye Comrade. Si nde mafondateurs wa Comrade. Nyontsi piya mwerwa le katiba lilo, mlitawa, nelo libaliye namna ya hwendesa yentsi, si nde ratrende rasinye. Baada muruwa ndasi, ne M17 ya Mwali, ne ANM ya Ndzuwani, si nde mafondateurs wahe Comrade, rafanya résistance, hata mbwana yinu yatsuhufa. Comrade nge mwanashama wahe Front Commun, ngwawo yapvo. Apvo ngarandzo rimdjibuni. Eka hwambe Isufa Mmadi yekana wandru, Isufa Mmadi katsina wandru, Isufa Mmadi katsi harumwa parti. Ngamdjokaya Isufa Mmadi ntsumdjibuliya, ngena wandru wa humdjibuliya. Sha mdjuwa nihwambiyo ka Isufa Mmadi ngena mdji hanawe, ngena bavu hanawe, ngena ntsi inu hananyi. Ezangu ndjamba raha na Mwinyi Baraka. Hauka Mwinyi Baraka, yo bahati, yo hawaswi, ngena wandru, ho masiwani, na ho Ngazidja, Mnyezi Mungu amnika daraja, tsinodjuwa nimhinye mbapvi iyo. Sha nyi mwaka urongowa pvala, Isufa Mmadi, ye mwanadamu nkazi, Isufa Mmadi ngena dji, Isufa Mmadi azingizwa ni wanadamu, ngwandziwa ni wanadamu wa Komori pvanu, ngena mdji, ngena bavu, ngena isiwa, ngena ntsi. Emana atrendezwa ni Mwinyi, emana atrendeziwa ni Mamadu, ndapvo yakaya, ye mndru wa utrendeziwa, waka utsaha mndru, ika ngwadjo usahilisha ho mtre, emana yahundra yapvohwa, ndapvo yaka hanikwa uaminifu, sawa na wanikwa wapvohwa. Sawa na pvo Salimu yapvohwa, Salimu atsotrendezwa ni Sambi, Isufa Mmadi atrendezwa ni Mamadu. Fahama atrendezwa ni Sambi, pvahe Isufa Mmadi atrendezwa ni Mwinyi. Ehe, yadjo trendezwa ndo ndani, nyi tsi wandru wotrendeziwa, haukaya, nyi kamdjidji, kamdjulwa, kamdjuwa wandru. Hauka mdjadjo trendeziwa, ngamtsodjo do bale ngozi, mwedja mwedafi wandru, sha kamnoparo dwafilwa. Yapvo, Isufa Mmadi ngena wandru wa humdjibula sha tsi ndami. Iyo tsi timizi. Ngamtimizi, nimwambiyenu ka. Alimuri na duniya. Wanu wenda warumwa ze voti no watsohenda, karitsuandza rundre kalima apvo, lidjo utra fitna, harumwa ze ndrongoo zinu pvo hari pvanu. Si nde rilo pvanu ntsi dju, si nde rienshiyo wo mro unu, si nde rilo sur le terrain, si nde rapvo suzwesha. Iyo kaidja sababisho ko walo pvondze kwatsuwana, ngamwanao, ngapvo walo harumwa hatwari, ngapvo walo harumwa danger rizidjuwao, karidja hinye mbapvi iyo. Sha pvatsu si nde rilo pvanu, ritamani rike pvanu karidja trawa. Yapvo, karina udjuwa sisi rundrihe na urongozi, harumwa ze affaire zinu, sawa na wala masiliho, watso upvendza, wadjo mwawe mbwana inu pvatsina uka wakusudi. Ye Front Commun, iyo si nde repanga pvo bandani hangu. Ndami na mdzadze Mwandze Rumbi, Shababi Mkombozi, na mdzadze Mwandze Rumbi, si nde mafondateurs wahe Front Commun, raka utsanganya o wandru wanu, ye communiqué lawe Ntsudjini. Ilo rizipanga ho bandani hangu hunu. Tsini mwa Sabikiya no wananya na Zakiya, ne mwa za Mahamudu no wasaya, ne ze Masudi, ne ze Ismaila, ne za Biamri. Nguna mrehemu. Izo piya rizipanga ho ndani hangu hunu. Yapvo eka ngapvo watsanganyo wandru, si nde mafondateurs wa udjuwa ritsanganye wandru. Yapvo karinodjuwa wandru ngwatsanganyihao na stratégie ya mbwana, rundrihe na kalima, tanku ka mi dhwamana, mi signateur wa Comrade, izo kweli Comrade wende, kwadja nambiya. Ezangu nga wandru wandjuza, sha ndja rasimishiwa ki signateur. Yapvo emana yapvo, pvwala wa wandru wende, sha kapvadjalawa décision ya Comrade. Comrade suparwa rinikiwa zo officiel, yo sawa na mashama waparwa wahenda, pvatsina avis ya hezi kayo izo. Apvo mrudi nredjeze. Eka ngamina zo hamba, na zo renda, mimi tsi sawa ne kisirani, délinquant, ngamina signature, mi adhérent, mi raisi wa mkontsi, ngamina voix ya uvoti harumwa ze ndrongoo izo. Yapvo mimi mwanashama signateur wa harumwa Comrade, fondateur wa Front Commun, yapvo raha mimi tsina urongowa dja wasaya, ye Comrade kwadjarenga décision, e Shababi Mkombozi kwadjarenga décision, ngaridjuwao ye mwanandzo azalwa pvanu, eka zo valide, si karidjwendeswa ni réseaux za wandru, ngaridjo honana no walo pvondze wa Shababi Mkombozi, rivalide, eka tsi zo valide, karina uvalide, sha karina hundriha na mshili wa upvahasa pvo hari pvanu, raredja djuwa ye ntrada ilo pvo hari pvanu, hauka ezo nde za kidhwamana. Sisi ngasina problème na wanadamu, sha karitsina problème ne ntsi. Marahaba mendji maraya wa Komori, izo nde ze message ntsanu, sita, raka humnikanizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. E djamaa piya salam, ahsantu.